ॐ श्री गुरुभ्यो नमः। Saptamata Stotram, Learning Level 2. In this, all the stanzas will be recited twice. Prarthana. Brahmani Kamalendu Saumya Vadana Maheshwari Leelaya Kaumari Ripudarpanashanakari Chakrayudha Vaishnavi Varahi Ghanaghora Ghargharamukhi Chaindri cha Vajrayudha Chamunda Gananatha Rudra Sahita Rakshantu no Matarah. Brahmani Kamalendu Saumya Vadana Maheshwari Leelaya Kaumari Ripudarpanashanakari Chakrayudha Vaishnavi Varahi Ghanaghora Ghargharamukhi Chaindri cha Vajrayudha Chamunda Gananatha Rudra Sahita Rakshantu no Matarah. Hamsarudha Prakartavya Sakshasutrakamandaluh Sruvam cha pustakam dhakte Urdhvahastadvaye shubha Brahmhe namaha. Hamsarudha Prakartavya Sakshasutrakamandaluh Sruvam cha pustakam dhakte Urdhvahastadvaye shubha Brahmhe namaha. Maheshwari Prakartavya Vrishabhasana samsthita Kapalashula Khatvanga Varada cha Chaturbhuja Maheshwaryai namaha. Maheshwari Prakartavya Vrishabhasana samsthita Kapalashula Khatvanga Varada cha Chaturbhuja Maheshwaryai namaha. Kumararupa Kaumari Mayura Varavahana Raktavastradhara Tadvat Chula Shakti Gadadhara Kaumaryai namaha. Kumararupa Kaumari Mayura Varavahana Raktavastradhara Tadvat Chula Shakti Gadadhara Kaumaryai namaha. Vaishnavi Vishnu Sadrishi Garudopari Samsthita Chaturbahuscha Varada Shankha Chakra Gadadhara Vaishnavyai namaha. Vaishnavi Vishnu Sadrishi Garudopari Samsthita Chaturbahuscha Varada Shankha Chakra Gadadhara Vaishnavyai namaha. Parahim tu pravakshami Mahishopari Samsthitam Varaha Sadrishi Ghanta Nada Chamaradharini Gada Chakradhara Tadvat Danavendra Vighatini Lokanam cha Hitarthaya Sarva Vyadhi Vinashini Varahyai namaha. Varahim tu pravakshami Mahishopari Samsthitam Varaha Sadrishi Ghanta Nada Chamaradharini Gada Chakradhara Tadvat Danavendra Vighatini Lokanam cha Hitarthaya Sarva Vyadhi Vinashini Varahyai namaha. Indrani Twindra Sadrishi Vajrashula Gadadhara Gajasanagata Devi Lochanair Bahubhirvrita Indranyai namaha. Indrani Twindra Sadrishi Vajrashula Gadadhara Gajasanagata Devi Lochanair Bahubhirvrita Indranyai namaha. Damshtralakshina Deha cha Gartaksha Bhimarupini Digbahuhu Kshamakukshischa Musalam Chakramarganau Ankusham Bibhrati Khadgam Dakshineshvathavamataha Khetam Pasham Dhanurdandam Kutharam Cheti Bibhrati Chamunda Pretagarakta Vikrutasya hi Bhushana Dvibhuja va Prakartavya Krittika Karyaranvita Chamundayai namaha. Damshtralakshina Deha cha Gartaksha Bhimarupini Digbahuhu Kshamakukshischa Musalam Chakramarganau Ankusham Bibhrati Khadgam Dakshineshvathavamataha Khetam Pasham Dhanurdandam Kutharam Cheti Bibhrati. चामुण्डा प्रेतगा रक्ता विकृतास्या हि भूषणा। द्विभुजा वा प्रकर्तव्या कृत्तिका कार्यरन्विता। चामुण्डायै नमः। इति सप्तमातृकास्तोत्रम्। हरिः ओं। श्रीगुरुभ्यो नमः। हरिः ओं।